même pas. Bonjour, ici Mathilde. Alors je vous présente le feu de camp. Voilà. Donc du club d'équitation. Alors voici Simon. Chanter. Et voici tous les enfants qui jouent. Enfin, tu fais le concours. Lorraine. Oh pardon, voici Lorraine qui fait le concours. Bah ouais, attention. Moi c'est toujours Mathilde. Hein. Et voici tous les gens qui font le concours. C'est une vidéo. Voilà les gens qui font le concours. Alors dites bonjour à la vidéo. Oh non! Alors, c'est 40%. Un verre entier de vodka juste pour Mathilde. Moi la Dans ce cas, c'est des 40%. Ah, moi je fais rien, le Walid! C'est des 40%. Et moi, vous souris. Je filme. Attends, Magnifique feu de camp! Ah mais ça tu l'as cramé là. Pareil. C'est toujours en vidéo. Ouais. C'est bon, il a pas brûlé.